Чаму ўлады па-рознаму адрэагавалі на ўдары дронаў па беларускіх аўтобусах? Якія прыватныя палітычныя вынікі паездкі Лукашэнкі ў Расію, Кітай, Інданезію, М'янму? Як афіцыйны Менск будзе рэагаваць на новыя ультыматумы Зяленскага? І як падзеі Другой сусветнай вайны на тэрыторыі Беларусі пераклікаюцца з паўнамасштабнай вайной Расіі супраць Украіны? Добры дзень, гэта Ганна Соусь, гэта «Пік свабоды». Мы падсумоўваем падзеі гэтага тыдня разам з палітычным аналітыкам Арцёмам Шрайбманам і гісторыкам і пісьменнікам Сяргеем Абламейкам. Сяргей Абламейка далучыцца да нашага эфіру трошкі пазней, а Арцём Шрайбман зараз з намі на відэасувязі. Добры дзень. Добры дзень. Давайте пачнем з навіны пра тое, што яшчэ адзін беларускі аўтобус, які ехаў праз Бранскую вобласць на поўдзень Расіі, Анапу, пацярпеў ад дрону, некалькі чалавек было паранена. Калі тыдзень таму пад дрон трапіў беларускі аўтобус з дзецьмі, улады склікалі фактычна Раду бяспекі ААН, называлі гэты дрон украінскім, гучна гаварылі пра спробу ўцягнуць Беларусь вайну. Цяпер жа, паводле дзяржсакратара Рады бяспекі Беларусі Аляксандра Вальфовіча, аўтобус быў зачэплены асколкамі ненаўмысна. Я працытую яго: «Беларускі аўтобус не выбраны спецыяльна для мэты паражэння. Гэта аўтобус, які выпадкова рухаўся па тэрыторыі Бранскай вобласці, і дрон, які выпадкова ўпаў па дарозе паміж дзвюма трасамі». Чаму такая розная рыторыка ў афіцыйнага Менску? Якое ваше тлумачэнне? Мы и в прошлый раз видели, как белорусская власть и белорусская пропаганда несколько разошлись в тональности, потому что даже с тем попаданием дрона, который пропаганда называла там терактом против белорусских детей, украинским, причем это сделано было в ВСУ по их версии, белорусская власть остановилась на том, что они сказали, что это украинский беспилотник, но не знаем, кто его запустил. Да, ни разу ни один белорусский чиновник, включая на этом заседании Совбеза ООН, которое они созвали, несмотря на то, что об этом заявляли российские представители, ни разу не сказали вслух, что это Украина нанесла удар. То есть попытка так деэскалировать вербально, она была. Сейчас она просто развивается, да, потом второй инцидент, и в этот раз уже сразу же начались заявления, что не-не-не, это не специально, уже никто не говорит, что это Украина, хотя я думаю, что они подозревают, что это Украина, просто они не хотят ввязываться в вербальную эскалацию, и это продолжение тактики, ну, уже последних месяцев, когда Лукашенко и его аппарат явно получили инструкцию не допускать никакого ввязывания в конфликт с Украиной, откуда бы ни шли стимулы к этому конфликту. Да, то есть мы не поддерживаем градус эскалации. Вот такая позиция. Что бы ни происходило, там дети под ударом, автобусы под ударом, нет. Мы видим очень сильную установку на то, чтобы не подбрасывать дровишек даже в вербальный конфликт. Хотя у пропаганды, очевидно, другие установки, и пропагандистам, там, провластным комментаторам вроде Гайдукевича и других, им позволено чуть больше, потому что, ну, их Киев не слушает, да, и их слушает, может быть, российская аудитория, своя аудитория, им можно занимать такую ястребиную антиукраинскую позицию. А вот на уровне официальных лиц они придерживаются кое-какой дисциплины, что довольно, ну, такая интересная полифония у нас возникла со стороны Минска. І ёсць вялікая розніца, як рэагуе расійская прапаганда і расійскія дзяржаўныя СМІ на гэтыя два інцыдэнты. Чым вы тлумачыце гэтую розніцу? Да, для России тут все понятно. Они каждый раз заводят уголовные дела по терактам. Уже по первому делу, по-моему, даже обвинили конкретных украинских военных. Россия использует любую возможность, чтобы дискредитировать Украину. Ну, тут все довольно понятно. Информационная война идет вместе с обычной войной. Разбираться не нужно, да, в принципе, что произошло. Случайно, специально, украинцы, не украинцы. Каждый инцидент используется для этого на всех уровнях, и в пропаганде, и в официальной риторике. Потому что у России нет цели избегать конфликта с Украиной, а у Минска такая цель есть. Палітолаг Ігар Тышкевіч у нашым эфіры назваў паездкі праз прыфрантавыя расійскія рэгіёны рулеткай са смерцю. Чаму, на вашу думку, многія беларусы ўсё яшчэ, ну, недаацэньваюць рызыкі вайны, ну, якая зусім побач? І ці робяць улады дастаткова, каб папярэдзіць грамадзян пра рэальную небяспеку? Ці робяць цяпер яны гэта прынамсі? Ну вот только сейчас, кажется, проснулись, и кажется, что первый инцидент с автобусом их начал наводить на мысли, что информационная политика последних лет была неадекватная, а второй инцидент, кажется, уже всех их разбудил, даже пропагандисты, даже самые ярые антиукраинские голоса говорят: ну, прекратите вы ездить. Если даже вы ездите в Россию, ездите вы там через Смоленскую область, не надо заезжать в прифронтовые территории. То есть, кажется, они До них доходит, что они сделали за последние годы с информационным полем. А сделали они то, что белорусские независимые медиа выдавлены, понятное дело, в эмиграцию. Их смотрит, там, слушает какая-то часть белорусов внутри страны, но явно не большинство белорусов внутри страны. И, соответственно, у большинства создается такая идиллическая картина, что, во-первых, война — это где-то далеко, во-вторых, в войне у России все в порядке, потому что так и показывают белорусские государственные СМИ, которые доступны. И о успешных украинских дальнобойных ударах, операциях сообщается очень мало. И поэтому люди просто не представляют себе часто размах российских проблем, да, при фронтовых территориях в том числе. И вот из этого незнания, общей деполитизации, как бы меня это все не интересует, война – это политика, а политикой мы не интересуемся. Вот из этого всего следует такой вот огромный пробел в кругозоре, что ли, который заканчивается трагично для многих, к сожалению, для все более многих. Ну, тут вопрос в том, что белорусская власть сознательно культивировала эту идею отстраненности от войны, да, то есть что у нас не просто мирное небо, а еще и вообще ничего не происходит, не волнуйтесь, не тревожьтесь, мы вас спасем от этой войны и спасаем. Ну, в некотором смысле белорусская власть тут пожинает плоды. Тут Ганна Соўсь, гэта «Пік свабоды». Мы падсумоўваем падзеі гэтага тыдня з палітычным аналітыкам Арцёмам Шрайманам. Стаўце падабайкі, каментуйце, пашырайце гэта відэо. Напярэдадні заканчэння тэрміну, які украінскі прэзідэнт выстаўляў афіцыйнаму Менску, Аляксандр Лукашэнка выправіўся ў працяглую замежную паездку. Яшчэ тыдзень таму некаторыя каментатары казалі, што вось уцякае Лукашэнка, спрабуе перачакаць небяспечны момант за межамі краіны, але відавочна, што візіты ў Расію, Кітай, Інданезію, М'янму рыхтаваліся загадзя. Ну, у Расіі, акрамя іншага, мусілі абмяркоўвацца, у тым ліку чарговы этапы інтэграцыі. Візіт у Кітай бы загадзя прымеркаваны да выпускнога Мікалая Лукашэнкі. А як бы вы ацэнілі гэтыя паездкі, як іх палітычныя, іх прыватныя вынікі для Аляксандра Лукашэнкі? Ну, вот, кстати, мне кажется, что из всех этих поездок российскую было бы проще всего организовать спонтанно. Путин и Лукашенко видятся по много раз в год, и, в принципе, явно, что это происходит по такому очень свободному графику, когда есть у Путина окошко, у Лукашенко там потребность, или у Путина есть потребность, они встречаются. То есть вот тут-то как раз-таки я могу себе представить, что вот эта неделя эскалации или недели эскалации, которые предшествовали этой встрече, они и были главной причиной и повесткой этой встречи. Я почти уверен, что на Валдае они обсуждали там 2 дня не интеграционные процессы в экономике, там, я не знаю, машиностроении и всем остальном. Я уверен, что война, ситуация с ультиматумом Зеленского, с ролью Беларуси в этой войне, она была ключевой темой. Остальные же визиты, конечно, я абсолютно согласен с вами, Анна, что они были спланированы заранее, это турне анонсировалось. Такие дальние поездки у Лукашенко уже вообще редко бывают по одной стране. Он, если уже едет, так сразу в несколько стран, а значит, надо было со всеми лидерами этих стран согласовать этот график, что тоже непростая задача, когда ты имеешь дело ну, там, с такой огромной державой, как Китай, с такой, мы забываем, там, больше чем 100-миллионной страной, как Индонезия, да. То есть это не что-то, что можно вот по щелчку. А результаты, давайте начнем с конца. Мьянма и Индонезия – это страны для Беларуси, то, что называется там дальняя дуга, и это уже далеко не первые визиты Лукашенко в такие страны за последние годы. Они все проходят по очень похожему алгоритму. А визит позиционируется как открытие каких-то невероятных возможностей, новых дверей, импульс тому, что сейчас зацветет торговля. Подписываются декларации о намерениях на десятки, сотни миллионов долларов. Иногда открываются посольства. Вот как в Мьянме белорусы собираются открывать посольства. Они раньше открывали их в некоторых африканских странах. Потом проходит несколько лет, мы собираем статистику, статистика показывает, что торговля выросла не особо. Вот недавно даже в Гвинее решили закрыть недавно открытое посольство после одного из таких визитов Лукашенко. Да. В этом смысле мало чем мы пока видим какие-то отличия Индонезии и Мьянмы от других вот подобных сюжетов. Лукашенко верит в то, что его стиль таких вот личных договоренностей с лидерами других стран способен как-то значимо продвинуть торговлю. Практика показывает, что это почти никогда не работает. Увидим, что будет здесь через, там, может быть, год-два. Это всегда с задержкой видно, но по опыту прошлых лет это такие визиты ради расширения просто круга стран, где Лукашенко побывал, в надежде на то, что какой-то стимул двусторонней торговле это придаст. А с Китаем, конечно, тут немножко другая история. Отношения политические с Китаем действительно очень тесные. И сложно и глупо было бы отрицать, что Беларусь тут достигла, ну, официальный Минск. Серьезных таких символических успехов. То есть и здесь символически — это не пустое слово. Для Китая очень важна церемониал, протокол, вот это вот дипломатические какие-то процедуры и слова, которые говорятся вокруг этого, да, и когда китайский лидер принимает Лукашенко второй год подряд в своей личной резиденции в неформальном режиме такого семейного обеда, это не пустое место для Китая, потому что в таком формате, в частном визите в резиденцию, в последние годы принимали только двух других лидеров – Путина и Трампа. То есть для Лукашенко это, в принципе, серьезное политическое достижение. Это не конвертируется в какие-то экономические прорывы. Да? Торговля, если и растет, то в основном за счет очень дешевых там, или более дешевых калийных удобрений в моменты, когда они дешевые, либо за счет китайского экспорта. Поэтому это, в первую очередь, я говорю, политическое достижение. Но то, что Китай, вот китайский лидер на этом визите сделал такое довольно однозначное заявление, которое и было центральным заявлением этого визита в поддержку суверенитета, территориальной целостности Беларуси, это тоже не, снова-таки, по меркам китайской дипломатии, это означает, что Китай всерьез воспринимает риски втягивания Беларуси в войну. И такие заявления, ими китайское руководство не разбрасывается. Я немножко эту тему поизучал вот после этого визита. Из того, что я вижу, такие заявления делает Пекином в отношении стран, где реально какие-то серьезные внутренние проблемы, либо с территориальной целостностью, либо с внутренними конфликтами. То есть эти заявления делаются в адрес там других союзников Китая, типа Сербии, Пакистана, Сомали, стран, где есть серьезные трещины, да, по территориям. Значит, раз такое заявление звучит в адрес Лукашенко на высшем уровне, в адрес Беларуси, это означает озабоченность Китая, что война действительно может перекинуться на Беларусь. Китай считает важным засвидетельствовать свою позицию, что лучше бы этого не происходило. Вот. Понятно, что рычагов предотвратить это у Китая немного. Здесь не надо это переоценивать. Но некую поддержку политическую Лукашенко, ну, можно сказать, получил на том уровне, на котором мог. Выше тут уже прыгнуть было сложно. Сёння дзяржаўнае свята ў Беларусі, 3 ліпеня, і на сайце дзяржаўнага агенцтва «Белта» публікацыя вялікая пра тое, як сусветныя лідары віншавалі Аляксандра Лукашэнку з Днём незалежнасці. І першым стаіць цытата з Уладзіміра Пуціна, другім Сі Цзіньпінь віншаванні, трэці віншаванне Дональда Трампа. Вот такая іерархія. Ну, калі казаць пра вот нумар адзін у гэтым спісе, давайте яшчэ раз паспрабуем пагаварыць пра тое, што магло адбывацца 2 дні ў валдайскай рэзідэнцыі Пуціна, калі яны 2 дні размаўлялі. І гэта, безумоўна, тычылася і ультыматума Зеленскага, і ролі Беларусі у вайне. Вынікі сустрэчы ў асноўным расійскія палітыкі, прапагандысты каментавалі, беларускія не шмат ці абыходзіліся дзяжурнымі словамі. Як вам бачыцца, з якім вынікам кожны выйшаў вот пасля гэтых 2 дзён перамоваў? З чым Пуцін і з чым Лукашэнка? Чтобы у них были какие-то конкретные результаты, мы должны как будто догадываться, что там были какие-то спорные вопросы, и каждый ставил себе какие-то задачи, которые вот он должен был достичь. Вполне возможно, что Путин просто получал от Лукашенко там апдейт, да, что происходит в отношениях с Украиной, что там привезли посланники Зеленского, которыми Лукашенко, видимо, встречался. Возможно, через Лукашенко передали предложение, которое Путин там отверг в недавнем интервью, о том, чтобы сосредоточить все боевые действия в четырех областях Украины и не бить дальнобойными ударами друг по другу. А поэтому здесь, возможно, Лукашенко просто ему объяснял, да, что он хотел ему объяснить, Путин услышал и вот отреагировал публично. А другой вариант — это, конечно, я думаю, что это наиболее так, на поверхности. Лукашенко нужно было объяснить, почему он идет на уступку Украине. Убедить Путина в том, что это в том числе и в его интересах. Да. Не самая простая задача, но пока, я думаю, выполнимая. И судя по тому, что мы не увидели какой-то, не знаю, вербальной или другой эскалации со стороны России в адрес Минска уже после этих переговоров, ну, какого-то острого конфликта там не произошло, да. И значит, наверное, Лукашенко получилось объяснить это или, по крайней мере, не вызвать какой-то гнев Путина, потому что выключение ретрансляторов, если оно произошло, если мы верим украинской власти, это, конечно же, значимая уступка. Что-то, что еще было сложно представить там год-2 года назад, чтобы просто по требованию Киева Минск снижал уровень своей военной поддержки России. Это довольно беспрецедентная вещь. И то, что это произошло, конечно, требует обсуждения Путина и Лукашенко. Лукашенко наверняка это понадобилось как-то мотивировать. Я думаю, это не сложно. Ну, это Эту логику сформулировать несложно. Да, она в том состоит, что раз ты меня, Путин, защитить не можешь, у тебя нет таких ПВО, которые спасут эти ретрансляторы от дронов, если Украина по ним ударит, то дальше следующими ударами могут быть НПЗ, которые поставляют в Россию бензин, военные предприятия, которые поставляют в Россию оборудование, и так далее, и так далее. И Россия просто лишается плацдарма. И поэтому, я думаю, вот такая аргументация могла приводиться. Лукашенко частично об этом вслух говорил, когда с арабским телеканалом общался еще до этого ультиматума. Вот поэтому я думаю, что это было, ну, по крайней мере, с точки зрения войны, ключевой темой. Какие там уже экономические вопросы обсуждались, но мы действительно этого пока не знаем. Возможно, всплывет на следующих заседаниях правительств и так далее. Вот. Судя по тому, что мы не видим каких-то, еще раз, колебаний в белорусской политике, то есть вот как до этой встречи с Путиным белорусские чиновники, вернее, пытались балансировать, не сильно эскалировать в отношениях с Украиной, да, вот с тем же автобусом, так и после этого, как мы с вами говорили в начале, такая же линия продолжилась, да, то есть мы не продолжаем не провоцировать Украину. Это означает, что Минск тоже не увидел причин изменять свой курс. То есть Лукашенко пообщался с Путиным, ну и сделал вывод, что приходится продолжать такую же тактику очень осторожного обращения с Украиной. На гэтым тыдні ў нашым эфіры Валер Кавалеўскі выказаў меркаванне, што арганізаваны афіцыйным Менскам брыфінг у Радзе бяспекі ААН наконт атакі на беларускі аўтобус — гэта фактычна адказ на другі ультыматум Зяленскага пра выкарыстанне Расіяй беларускай інфраструктуры дзеля вайны. Як вы мяркуеце, ці паследуюць новыя ультыматумы Зяленскага і як афіцыйны Мінск будзе вымушаны, як ён будзе рэагаваць на іх? Буду честным, мне тяжело предсказывать поведение, там, действия, логику украинской власти. Все-таки много разных факторов. Я не украинский политолог, и, кроме того, много разных факторов на это влияет. Да. Зеленский может хотеть что-то делать для внутренней аудитории, показывать победы. Он может хотеть показывать победы для своих западных союзников. Да. Многие там демонстративные яркие удары по России, они служат в том числе и этой цели: показать союзникам, что Украина перехватила инициативу. И в этом смысле под разными углами может возникнуть необходимость продолжать как бы выбивать Лукашенко из игры. Да? Я не могу все это там в картинку какую-то сложить, потому что не знаю, как украинская власть для себя это рассматривает. С точки зрения сугубо белорусско-украинских там двустороннего трека, или, говоря там шире, треугольника Беларусь, Украина, Россия, есть предел, после которого эти ультиматумы явно перестанут выполняться. Да, то есть я не представляю себе, чтобы по требованию украинской власти Лукашенко прекратил поставлять бензин в Россию. Просто там сказал НПЗ, что все, мы сворачиваем экспорт. Мы, во-первых, они у нас будут теперь убыточные, соответственно, да, они перестанут. Россия — это единственная страна, куда они сегодня поставляют. Либо в Россию, либо через Россию поставляют этот бензин и другие нефтепродукты. То есть, значит, нефтепродукты по факту становятся убыточными. России мы даем пощечину, когда ей нужен бензин, только потому, что Зеленский потребовал, потому что он угрожает. Я думаю, что если будет такой ультиматум, то или ультиматум прекратить там военные поставки. То же самое. Очень сложно отследить, очень сложно себе представить, чтобы Лукашенко сказал там: «Вся военная промышленность, стоп». Поэтому, если такие ультиматумы последуют, вот не просто нам не нравятся ваши поставки в Россию, а мы это будем уничтожать, да, то тогда мы подойдем к очень опасной черте, после которой действительно возможна военная эскалация, удары Украины, потому что снова-таки будет сложно потерять лицо со стороны Украины, раз уже ультиматум публично сделан, и развязывается воронка, в которую, я думаю, никто не хочет попадать. И вот я почему это все говорю, потому что вопрос в том, насколько украинская власть это понимает, да, насколько она это оценивает это как риск для себя. Я слышал украинские голоса, в том числе в вашем эфире, Фисенко был политолог уважаемый, который говорил вот ровно этими же словами, что это опасная игра, в нее не стоит играть очень долго и очень сильно. Насколько это мнение распространено в Киеве, не знаю. Понятно, что если эти ультиматумы последуют и если они будут тем более исполнены, стоит ждать какого-то привлечения России как единственного гаранта безопасности Лукашенко. Будь то эскалацию с белорусской территории, то есть какие-то удары встречные или превентивные по Украине, то есть изменение статуса Беларуси, возврат к тому, что было там в 2022 году, например. Вот. Или же, как минимум, усиление ПВО за счет России, то есть снова-таки усиление российского военного присутствия таким образом. Да, но пока мы еще все-таки не в той точке. И кажется, что, ну, учитывая, что украинская власть не только ультиматумами работает, а еще и какие-то делегации в Минск посылает, я думаю, что они понимают границы гибкости Лукашенко. Они их могут тестировать, но перегибать палку, по-моему, Мало того, что вряд ли в их интересах, так еще и, мне кажется, они осознают, что это не особо в их интересах. Расія мэтанакіравана атакуе цывільную інфраструктуру краіны. Кіеў быў атакаваны на гэтым тыдні, ёсць ахвяры, вельмі шмат параненых людзей. У той же бок, украінцы атакуюць толькі інфраструктуру, толькі НПЗ, вельмі мэтава, яны не атакуюць цывільных людзей. Якіх удараў Украіны па Беларусі вельмі баіцца Лукашэнка? Вось, ну, напрыклад, там неправераная інфармацыя, але ля Пінску чулі, што вось былі нейкія гукі і, магчыма, такім чынам там рэтранслятары былі дэактываваны альбо агулам знішчаны. Вот чаго ён найбольш баіцца? Разрастание того, что удары перейдут там из точечных по таким вот удаленным мобильным вышкам мобильной связи, что, в принципе, не так опасно, да, по чему-то большему. А дальше, еще раз, это же на первом этапе это точечный удар по какому-то там производству. Затем ПВО начинает работать, а осколки падают на дома. Затем, ну вот в России сейчас это известное видео, когда ракета ПВО собственная сбила, попала в резервуар с нефтью, крышка отлетела, да, под Москвой. Что белорусское ПВО какое-то намного более точное и надежное, или оно не будет и попадать в собственные объекты, сбивать ракеты так или дроны так, что это осколки будут падать в жилых массивах? Плюс, ну, это мы с вами так оцениваем украинскую власть, что она не бьет целенаправленно по гражданским объектам. Оценивает ли также ее Лукашенко? Мы думаем, что он такой украинофил, что ли, да, что он тоже считает, что Украина только ведет войну по правилам войны? Я думаю, что он боится ударов и по там административным зданиям на каком-то этапе. Можно по иранскому сценарию пойти, в принципе, да. Минск близко, Дрозды близко. Да, я уже молчу про то, что сама потеря НПЗ в случае ударов по ним, даже точечных, даже которые там не привели бы к жертвам, это все равно колоссальный ущерб. И это мы даже не пришли в ту точку, в которой мы говорим о том, что могут быть реакцией на это может быть там значимое увеличение российского военного присутствия, что для Лукашенко сегодня тоже было бы не ахти сценарий. Да. Поэтому тут набор рисков такой, что полагаться на точность и доброту украинской армии, ну, это последнее, что он может себе позволить. Ну, Аляксандр Лукашэнка шмат гадоў спрабуе сумяшчаць, ну, падавалася б, несумяшчальныя рэчы: ён захоўвае падтрымку Крамлю і не вступае непасрэдна ў вайну вот некаторы час. Адначасова ён пазбягае поўнага разрыву з Захадам і ён захоўвае каналы сувязі з украінскім кіраўніцтвам. Ну, зноў жа, это уже дадаткова падтрымлівае адносіны з Кітаем, шукае кантакты з краінамі глобальнага поўдня. Ці вот гэтыя крэслы, на якіх ён спрабуе сядзець, ці яны не распаўзаюцца цяпер? В российско-украинском вот треугольнике Минск, Москва, Киев, да, в этом треугольнике они расползаются в первую очередь потому, что Россия перестала быть таким же надежным гарантом, как она была раньше. То есть раньше Лукашенко мог, ну, поддерживая контакты с Украиной, но не считаться с Украиной и не считаться с рисками, исходящими из Украины. Наоборот, он понимал, что российское военное присутствие в Беларуси, риск открытия другого, второго фронта с севера – это сдерживающие факторы для Украины, что это Украина боится Северного фронта, да, поэтому не общается с Тихановской, поэтому поддерживает с ним коммуникацию, не злит его и так далее. Он это все видел, понимал, и это отражалось в его довольно такой бравурной риторике в адрес Украины все эти годы. Сейчас ситуация изменилась, Россия перестала быть и сама такой надежной, то есть российские ПВО и российская армия перестала быть такой надежной защитой самой России. Да? Уж понятно, она стала еще менее надежной для Беларуси. И больше невозможно рассчитывать на то, что Украина боится, как раньше, этого открытия Северного фронта. И ситуация, конечно, в этом смысле кардинальным образом изменилась. Приходится собственную безопасность обеспечивать уже и за счет своего собственного балансирования. Раньше балансирование служило цели там экономической, политической диверсификации. Еще Лукашенко не попадал в ситуацию, когда балансирование, его самый любимый трюк, да, служило интересам его военной безопасности. Вот такого за 32 года его правления, у нас там через неделю 32 года, такого еще не было, насколько я могу судить. Да, никто Лукашенко еще военными ударами не угрожал. И в этом смысле это новая ситуация, это серьезное повышение ставок. И, конечно, при повышенных ставках балансировать намного сложнее. Мы это видим по тому, насколько осторожно, можно сказать, тревожно белорусская власть подходит к риторике. Ну, если мы верим белорусской пропаганде, то, на секундочку, два белорусских гражданских автобуса впервые, наверное, за очень долгое время, вообще завсегда, были поражены украинцами. И реакция Вся реакция и общий знаменатель в том, что мы не скажем, что это Украина. Да, то есть это показывает такую очень новую степень тревоги за собственную безопасность и осознание им самим, что эти стулья уже не настолько удобно стоят, как раньше. В отношениях с Китаем, с остальными странами, мне кажется, здесь изменилось немногое. Скорее, наоборот, у Лукашенко появляются все больше стимулов диверсифицироваться, потому что Россия перестает быть надежным тылом, как раньше. И я думаю, мы это можем увидеть и в ближайшее время, я думаю, мы это там или в обозримом будущем мы это увидим и в новых попытках договариваться с Западом в широком смысле этого слова, и с соседями, и с Евросоюзом, и с США. Лукашенко всегда так реагирует на проблемы в отношениях с Россией, и он активизирует попытки договориться с Западом. Ці вось у гэтай новай сітуацыі, пра якую вы гаворыце, ці Лукашэнка, можна сказаць, што гэта цяпер найменшае зло, што яго асабістыя інтарэсы, інтарэсы Беларусі цяпер супадаюць? Они, наверное, совпадают в том, чтобы не быть втянутыми в войну. Да, и это такой наиболее базовый интерес, который, мне кажется, разделяют 99% белорусского общества, может быть, и 100. И тут Лукашенко просто часть этого консенсуса, в том числе потому, что это создаст риски его власти. Но эта констатация для меня не означает, ну, то есть, если мы не хотим, чтобы бомбы падали на голову белорусов, и мы, и Лукашенко этого не хочет, это еще не означает, что он наилучшая из доступных альтернатив. Поэтому я не вижу, как одно ведет ко второму. Во многом сегодняшняя ситуация высоких рисков – это его творение, да, результат его решений. Причем там часто любят упоминать и говорить про отсутствие субъектности, про то, как он не мог ничего с этим сделать. Я не могу согласиться с такими оценками. Мне кажется, что многие выборы, которые он совершил в последние годы, начиная с 2020 года так точно, и разрыв отношений с Западом, и внутренние репрессии, и самолеты, и миграционные кризисы, и затем безропотная помощь России – это его собственные действия по приходу в эту ситуацию, в которой мы оказались. Поэтому говорить о том, что он стал какой-то наилучшей альтернативой, да нет, мне кажется, если бы люди на его месте, даже находился бы автократ, даже автократ, который бы полагался на поддержку России, но при этом хотя бы осознавал, какими рисками это чревато, да, и более активно восстанавливал прежние опоры белорусской внешней политики, мы могли в этой ситуации не оказаться. Поэтому, ну, с такой оценкой я бы не согласился. А, і маё апошняе пытанне: публіцыст Сяргей Навумчык, былы дэпутат Вярхоўнага Савету, напісаў у сваім фэйсбуку, што яму часам смешна чытаць разважанні некаторых бліскучых аналітыкаў пра транзіт улады. Лукашэнка нікому ўладу пры жыцці не аддасць, перакананы Навумчык, а вось пасля транзіту на той свет на гэтым свеце могуць быць самыя розныя варыянты. Это я цытую Сяргея Навумчыка. Іх сапраўды трэба аналізаваць, і да іх, безумоўна, варта рыхтавацца. Як вы мяркуеце, каму варта рыхтавацца да розных варыянтаў у такім выпадку транзіта і ў каго будуць найбольшыя шансы ўплываць на сітуацыю ў Беларусі? Вы имеете в виду внутри Беларуси или? А, і так, і так. Внутри Беларуси, ну, вообще всегда готовиться нужно всем, и это чем лучше ты будешь готов, тем лучше. Но по факту, учитывая то, что, во-первых, как практика транзита в подобных системах происходит, они очень редко происходят вопреки мнению силового блока. Да, то есть каким-то образом силовой белорусский блок будет участвовать в этом транзите. Отдельные ли ведомства и их лидеры, либо все они вместе, но так или иначе группировка, которая получит власть, или человек, который получит власть после Лукашенко, должен будет получить или обеспечить себе поддержку силовых структур. Это база существования подобных режимов. Режим автоматически не станет демократией только потому, что Лукашенко умер. Это классика и советской истории, и центральноазиатской истории, так было всегда. И на чьей стороне в итоге оказывалась силовая машина, тот и побеждал во внутриноменклатурной борьбе. Либо приходилось всем сплачиваться против какого-то одного неприятного всем силовика. Вот. Что касается внешних сил, то, ну, и в этом смысле там ответ на ваш вопрос, да, если там какие-то гражданские бюрократы думают о будущем, да, им придется думать о том, как выстраивать, обеспечивать там преемственность этой системы с учетом вот этого вот права вето в некотором смысле, которое будет у силовиков, или, по крайней мере, очень серьезного голоса. Если мы говорим про внешний мир, Все довольно очевидно. Беларусь зависима от России экономически и в военном соотношении настолько, что даже если Лукашенко сейчас начнет активно плыть в другую сторону, я не уверен, что он способен на полное отпочкование. И в этом смысле его наследникам все равно придется считаться с этим, да, и придется просто на весах взвешивать то, какие возможности есть по не попаданию в полную зависимость от России и по, там, уменьшению этих связей, какой может быть реакция России на какие-то действия. То есть Россия здесь как слон в комнате, она будет присутствовать в этом разговоре в любом случае, да, и я думаю, что она тоже, если не право вето имеет, да, то, по крайней мере, она сможет, ну, определить во многом некий такой тоннель, в котором может происходить транзит власти. То есть, условно говоря, граничные условия, да, каких кандидатов там мы не потерпим, какие наши красные линии. Я думаю, это Россия сможет сказать будущей белорусской, там, постлукашенковской элите, и с этим тоже придется считаться, если не будет готовности идти в клинч с Кремлем. Да. Такая готовность тоже может возникнуть, если Кремль окажется слаб. Да, если мы будем иметь в России ситуацию 90-х годов или какой-то ее вариации, постлукашенковская белорусская элита может оказаться намного смелее и активнее в дистанцировании. За примерами тут далеко ходить не надо. Все страны Варшавского блока именно так себя и вели в конце 80-х, в начале 90-х. Арцём, дзякуй вялікі, што прыйшлі ў эфір «Піка Свабоды». Дзякуй вялікі, што падзяліліся вашай экспертызай. Дзякую вам. Гэта быў палітычны аналітык Арцём Шрайбман. Гэта «Пік Свабоды», тут Ганна Соусь, мы аналізуем падзеі тыдня. 3 ліпеня афіцыйна святкуецца Дзень незалежнасці Беларусі. Гэтую дату прымеркавалі да вызвалення Менску ад нацыстаў 3 ліпеня 44 году. Значная частка Беларусі на той час яшчэ заставалася пад нямецкай акупацыяй. Рашэнне святкаваць Дзень незалежнасці 3 ліпеня прынялі на спрэчным рэферэндуме 96 году, калі былі значна пашыраныя паўнамоцтвы Аляксандра Лукашэнкі. Да нас далучаецца гісторык, пісьменнік, аўтар кнігі «Невядомы Менск. Гісторыя знікнення» Сяргей Абламейка. І з ім мы пагаворым пра тое, што адбывалася 82 гады таму і як гэта пераклікаецца з вайной Расіі супраць Украіны. Добры дзень, Сяргей. Добрый день, Ганна. Сяргей, пра што вам думаецца 3 ліпеня? Ну, магчыма, для некага гэта можа паказацца, здацца нечакана, але сапраўды я у гэты дзень думаю пра тое, што адбываецца ва Ўкраіне. І думаю, якое страшнае пацверджанне некаторым маім высновам, якія я зрабіў у сваёй кнізе, пра якую вы вот згадалі, якія я зрабіў. Гэта страшная сітуацыя, бо як аказалася, і праз 80 гадоў, ужо 82 гады, Расея ваюе гэтаксама, як і тады. Міністэрства абароны Расеі. Такая самая вайсковая цэнзура, ваенная цэнзура і такі самы прапагандысцка ідэалагічны апарат, вот гэта забеспячэнне. Сцвярджаецца, што ўсё разбурыў вораг, ва ўсім вінаваты вораг, а мы вот такія белыя і пухнатыя, як кажуць, мы ахвяры і мы героі. І я мушу сказаць, што ўпэўнены, што калі рэжым у Расіі захаваецца і пасля Пуціна такі самы, які ён ёсць цяпер, то гадоў праз 30 у падручніках школьных па гісторыі будзе сцвярджацца, што Марыюпаль разбурылі украінцы, тэатр з сотнямі людзей знішчылі украінцы, десяткі тысяч мірнага насельніцтва Марыюпаля забілі украінцы, і што ў Бучы была пастаноўка, імітацыя разні. Ну, што сказаць, відаць, прапагандай займаюцца абодва бакі, але звычайна гісторыю пішуць пераможцы. І гісторыю Другой сусветнай вайны напісалі пераможцы. І мы ў значнай ступені застаемся ў палоне вось гэтых прапагандысцкіх часта высноваў савецкіх гісторыкаў. Адны з асноўных гэтых маіх высноваў там былі, што развагі пра татальнае знішчэнне Менску і іншыя разбурэнні ў іншых гарадах Беларусі, за іх адказныя толькі немцы. Гэта насамрэч, конечно, не так. І прапаганда маніпулявала лічбамі, прыдумляла лічбы. Напрыклад, сцвярджалі, што 80% Менску разбурылі немцы. Займаліся фальсіфікацыяй. Я у архівах знайшоў акты дзяржаўнай камісіі надзвычайнай, якая займалася ўсталяваннем злачынстваў нямецка-фашысцкіх захопнікаў, іх памагатых і прычыненай імі шкоды. І вось там простыя людзі, якія фіксавалі разбурэнні ў гарадах Беларусі, пісалі даты: чэрвень 1944 году. А пасля нехта перапраўляў на чэрвень 1941 году. І дзесяткі і сотні такіх пратаколаў ляжаць сёння ў архівах, у архіве Менскай вобласці. Вот такая сітуацыя. І Сяргей, найперш скажыце, а пра вот гэта тое, што было думаецца. 82 гады таму, 3 ліпеня, ці можна гэта назваць вызваленнем? Я думаю, дарэчы, Ганна, так, можна назваць вызваленнем. Па-першае, гэта чыста фармальная юрыдычная сітуацыя. СССР вызваліў сталіцу адной са сваіх рэспублік. Юрыдычная это была міжнародна прызнаная тэрыторыя Савецкага Саюзу. Ён яе вызваліў. І другая частка адказу на гэтае пытанне: людзі ў Беларусі тады былі рады таму, што немцаў нарэшце прагналі. Гэта таксама праўда. Магчыма, меншая частка, хто супрацоўнічаў з немцамі, хто сышоў на захад, у іх была такая пазіцыя, але большасць людзей былі радыя таму, што немцы пакінулі тэрыторыю Беларусі і гэты страшны кашмар скончыўся. Іншая справа, што людзі трапілі, як цяпер пішуць гісторыкі, з агня ды ў полымя, бо пасля вайны працягваліся сталінскія рэпрэсіі. Сяляне заходняй часткі Беларусі таксама былі заняволеныя, загнаныя ў калгасы, працавалі за працадні. Але тады людзі з палёгкай сустракалі Чырвоную армію. Вот цяпер, калі мы глядзім сёння дзяржаўныя СМІ, тэлебачанне дзяржаўнае, то такая атмасфера свята на вуліцах Менску, на вуліцах розных гарадоў Беларусі. Ці гэта свята, паводле вас? Ну, я б сказаў, што гэта дата. Адна з важных датаў і нашай гісторыі, і той страшнай вайны. Але я б вот сказаў так, што з тых датаў, з той страшнай вайны я б не рабіў святаў наогул, вот з гэтых розных датаў той вайны. Гэта адносіцца ў маім разуменні і да 9 траўня, і да 3 ліпеня. Бо ў такія дні трэба смуткаваць, успамінаць ахвяраў той вайны, ну і ўшаноўваць іх памяць. А вот гэты бясконцыя парады, вот гэтая траскатня пра перамогу, і вот асабліва страшнае то, што ў Расеі адбываецца і ідзе да нас у Беларусь з Расеі, вот гэты лозунг пуцінскіх часоў «Можем повторить» замест лозунгу савецкага часу «Ніколі болей». Вот это б я забараніў, это страшная сітуацыя. І, дарэчы, у кнізе я прапаную ўспамінаць сумна дату і 24 чэрвеня 1941 году, калі пачалася трохдзённая страшная бамбардзіроўка Менску, якая прынесла гораду страшнае разбурэнне, забіла шмат менчукоў. І вот з гэтых разбурэнняў пачаліся ўсе культурныя страты беларускай сталіцы. А маглі б і больш дэтальна распавесці пра тое, што адбывалася якраз у чэрвені, што гэтыя 3 дні? У чэрвені, ну, пачалося бамбаванне. Паводле запісаў тагачаснага кіраўніка Беларусі, першага сакратара Кампартыі Беларусі, хвалі налётаў працягваліся цэлы дзень. Хваляў было каля 18, як ён налічыў. У кожнай удзельнічала да 40 самалётаў. У горадзе пачаўся пажар. Конечно, калі глядзець на іншыя бамбаванні тых часоў, масавыя, то ў Менску загінула ў той дзень каля 300 чалавек. Але горад быў разбураны страшэнна, бо пачаўся пажар, які перакінуўся на многія раёны цэнтра беларускай сталіцы. І праз 3 дні горад ператварыўся ў руіны. Яго цэнтральная частка, так званы новы горад, уздоўж цяперашняга праспекту Незалежнасці і далей у бок Камароўкі, праз Залатую Горку, ўсё было спаленае і часткова разбуранае. Сяргей, як вы мяркуеце, чаму менавіта гэтую дату, 3 ліпеня, дзень вызвалення Менску, Аляксандр Лукашэнка вот праз спрэчны рэферэндум зрабіў днём незалежнасці? Чаму зрабіў? Ну, я бы сказаў, што у яго вельмі добрая інтуіцыя. Тут у мяне падвойны адказ на вашае пытанне. У яго добрая інтуіцыя, яго часта называюць палітычнай жывёлінай. І ён бачыў, што ў насельніцтва Беларусі нізкая нацыянальная свядомасць пасля дзесяцігоддзяў савецкай русіфікацыі. Мы ж памятаем, што вясной 91 году адбыўся ўсесаюзны рэферэндум, на якім Беларусь прагаласавала за захаванне Савецкага Саюзу. Адзін мой знаёмы знаходзіўся ў той час у турыстычнай паездцы ў Балгарыі разам з групай настаўнікаў беларускіх. Некалькі дзесяткаў настаўнікаў з розных раёнаў Беларусі, пераважна правінцыйных. І калі кіраўнік групы абвясціў вынікі рэферэндуму, то настаўнікі сталі крычаць, падскокваць, ускідваць руки. Так радаваліся людзі, што захоўваецца СССР, што Беларусь прагаласавала за СССР. І такім чынам сапраўды шмат хто у Беларусі у першай палове 90-х гадоў тужыў па СССР. Тут ёсць і эканамічны складнік, я б сказаў, таму што за сярэдзіну 20 стагоддзя этой рэпрэсіі перадваенныя, пасля страшная вайна, калі Беларусь панесла такія страты, адны кажуць, кожны чацвёрты, іншыя кажуць, кожны трэці. Страшныя страты былі прынесеныя нашым народам. Забівалі людзей і немцы, і партызаны, і савецкія бамбардаванні. Пасля калектывізацыя, калі людзі працавалі за нішто, былі цалкам абрабаваныя. Пасля была брэжнеўская, вот, хрушчоўская і брэжнеўская адліга, і шмат хто лічыў брэжнеўскія часы найлепшым часам свайго жыцця. Вот на тыя там 30, 40, 50, 60 гадоў, якія пражыў чалавек, 70-е гады і 80-е для яго былі найлепшымі. І людзі хацелі вот это вяртанне. І тут прыходзіць Лукашэнка фактычна з прамаскоўскім савецкім наратывам пра вот гэтую перамогу, пра вайну, пра ўсё і пра эту памяць, бо беларускі народ атрымаў вялікую траўму, можа быць, найбольшую траўму сваёй гісторыі апошніх там 2 стагоддзяў. Ну, бо той патоп 17 стагоддзя непараўнаны, але так што гэта як бы быў такі палітычны прыём. Наколькі ён яму ўдаўся, это іншая справа, але так адбылося. Ну і плюс, я ж кажу, это, відаць, прамаскоўскі наратыў, а ён быў прыхільнікам адзінства з Расіяй. Ну і ці гэта сапраўды дзень незалежнасці? Ну, на маю думку, конечно, не. Гэта не можа быць днём незалежнасці. Якая незалежнасць была у БССР? Беларусь была часткай Савецкай імперіі і засталася ёй пасля вызвалення 3 ліпеня 1944 года. Так, яна стала пасля вайны краінай-заснавальніцай Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, але это вельмі фармальна. І это трэба было для знешнепалітычных мэтаў Сталіна. Але я вот, калі мы маем час, хацеў бы працытаваць коротко адзін вельмі важны гістарычны дакумент, который пакажа, якая незалежная была Беларуская Савецкая Сацыялістычная Рэспубліка пасля вайны. Гэта пленум 1953 года, пленум ЦК Камуністычнай партыі Беларусі, калі Берія вырашыў абаперціся на нацыянальныя ўскраіны, на нацыянальныя пачуцці і паслаў у Менск Зімяніна, который павінен быў замяніць Патолічева на пасадзе першага сакратара Камуністычнай партыі Беларусі. І ў дакладзе Зімянін зрабіў разгром нацыянальнай палітыкі у БССР у тыя часы, у пачатку 53 гадоў. І паглядзіце, што ён казаў у сваім дакладзе. Ён заявіў, што сярод партыйных і савецкіх кіраўнікоў у БССР, асабліва ў заходніх абласцях, пераважаюць не беларусы. З 1175 партыйных чыноўнікаў беларусаў толькі 121 чалавек. З 1408 супрацоўнікаў аблвыканкамаў мясцовымі беларусамі былі толькі 114 чалавек. З 321 супрацоўніка гарвыканкамаў мясцовых было толькі 25 чалавек. Ну і асабліва рэзка Зімянін гаварыў аб становішчы у органах НКВД МУС. Вот ён кажа: у цэнтральным і абласным апаратах Міністэрства ўнутраных справаў беларусаў адзінкі. Са 173 начальнікаў раённых аддзелаў Міністэрства ўнутраных справаў беларусаў было толькі 33. У заходніх абласцях з 840 оперупаўнаважаных супрацоўнікаў органаў МУС мясцовых ураджэнцаў толькі 17 чалавек. У органах міліцыі заходніх абласцях са 150 кіраўнікоў беларусам быў толькі адзін, а з 92 начальнікаў гарадскіх аддзелаў міліцыі ураджэнцаў Беларусі 5. Уяўляеце, это была каланіяльная абсалютна сітуацыя, і мы разумеем, што гэта, конечно, не можа быць днём незалежнасці. Сапраўдны дзень незалежнасці Беларусі можа быць толькі або 25 жніўня, калі ў 1991 годзе Вярхоўны Савет надаў дэкларацыі аб суверэнітэце дзяржаўнай Беларусі статус канстытуцыйнага закону, або 25 сакавіка, калі ў 1918 годзе была абвешчаная незалежнасць Беларускай Народнай Рэспублікі. Сяргей, як вам падаецца, вот 32 гады хутка будзе кіравання Аляксандра Лукашэнку. Ці ён за гэтыя гады змог укараніць вось гэтую версію гісторыі, паводле якой незалежнасць звязаная з так званай Вялікай Айчыннай вайной, звязаная з кіраваннем Лукашэнкі, бо фактычна паводле цяперашніх всех наратываў яна пачалася з ягоным прыходам? Я, Ганна, думаю, што прынамсі для афіцыёзу, ну, для ўладнай вертыкалі і іх прыхільнікаў, я думаю, што гэтых прыхільнікаў у краіне, прыхільнікаў Лукашэнкі і этой дзяржаўнай вертыкалі і этой ідэалогіі да 30% насельніцтва. Гэта так і ёсць. Так, яны цяпер святкуюць гэта, ходзяць на парады, махаюць сцяжкамі. Але я думаю, што інтэлектуалы беларускія, навукоўцы, актыўная частка грамадства, найперш насельніцтва гарадоў, так званая сярэдняя кляса, натуральная апазіцыя, все гэтыя людзі ведаюць, што да чаго. Все ж ведаюць сапраўдную гісторыю Беларусі і які сапраўдны дзень незалежнасці у нас ёсць. Ну, і вы ў сваёй кнізе паспрабавалі расказаць сапраўдную гісторыю Менску, у тым ліку старога Менску, старога гораду ў вайны. Хто разбурыў стары горад у вайну, немцы ці саветы? Ну, найперш давайте тады акрэслімся, што такое стары горад. Цяпер гэтым тэрмінам часта называюць верхні горад. Але гэта не так. Да вайны ў Менску быў раён, які называўся стары горад. Это раён Замкавай гары, Замчышча і Нізкі рынак. Людзі сённяшнія шмат хто, магчыма, не ведаюць, асабліва моладзь, што паміж палацам спорта і верхнім горадам была яшчэ одна гара. Яна называлася Замкавая, бо на ёй стаяў замак, які быў аточаны сеткай вуліц вузкіх, крывых. В 19 стагоддзе канчаткова быў забудаваны. І вот тая частка называлася стары горад. Таму я у кнізе сваю якраз займаўся тым, каб разабрацца, хто ж і калі разбурыў стары горад, як ён знік, бо это вельмі шкада этой часткі, бо менавіта яна выглядала як еўрапейская частка. Яна найболей была падобная да старога гораду Вільні ці Горадні, які таксама быў разбураны пасля вайны. Вось. Але адказ, хто разбурыў стары горад, то і тыя, і тыя. І немцы, і саветы. Лёс старога гораду склаўся вот так хутка. Значыць, у першыя дні вайны быў разбураны так званы Новы горад, вот тая частка, якая ўздоўж праспекту Незалежнасці. А стары горад захаваўся. З пачатку 1942 года Савецкі Саюз пачаў жорстка бамбіць тэрыторыю акупаванай Беларусі і у тым ліку Менск. Першае бамбардаванне адбылося у студзені, а пасля яны пачалі адбывацца на святы, скажем, на 23 лютага, на 8 сакавіка, на 1 мая. Вот это бомбардаванні былі вельмі жорсткія. 42 і 43 год, ад іх загінула шмат мінчукоў. Мы павінны сёння ведаць, што на Кальварыі і на вайсковых могілках у Менску шмат ахвяраў тых савецкіх бамбардаванняў пахавана. І вот якраз тады, у 43 годзе, было разбомблена Замчышча. Тая, як на маю думку, самая каштоўная частка старога Менску, забудаваная шчыльна мураванымі дамамі 16-19 стагоддзя. Яна была часткова спаленая і часткова разбураная, але разбурэнні былі невялікія. Пасля, у канцы 43, пачатку 44 году, немцы знеслі палову забудовы Замчышча. І мне не ўдалося устанавіць, чаму яны это зрабілі. Некаторыя беларускія гісторыкі, асабліва тыя, якія займаліся вайной, казалі, што немцам патрэбна быў будаўнічы матэрыял для вырабу бетону, друз будаўнічы для вырабу бетону і умацаванняў для дотаў і дзотаў. Вось, каб абараніць Менск, яны рыхтаваліся да абароны горада, бо Чырвоная армія наступала. Так ці іначай, палова Замчышча была знішчаная у пачатку 44 -го года. Пасля пачаўся так званы вызвольны штурм. Страшны чэрвень 1944 года. У кнізе сваёй я цытую успаміны маршала Жукова, маршала авіяцыі Галаванова, як адбываліся нарады, як было прынятае рашэнне задзейнічаць усю авіяцыю, усю цяжкую авіяцыю Савецкага Саюзу, это да 400 самалётаў, зняць яе з налётаў на Нямеччыну, на Берлін і ўсё кінуць на бамбардаванне беларускіх гарадоў. На Менск было 8 або 9 вот таких масавых налётаў савецкай авіяцыі. У кнізе я цытую десяткі паведамлення Совинформбюро советских газет, прыватнасці з газеты «Советская Беларусь». Наша авіяцыя ў ноч на 28 чэрвеня нанесла моцныя удары па чыгуначных вузлах Баранавічы, Лунінец, Мінск, Полацк і чыгуначнай станцыі Барысаў. Пажары наглядаліся экіпажамі пры ўходзе ад цэлі з адлегласці 150 кіલોметраў, як тады казалі. Сергей, ну, я ведаю, што праца над гэтай кнігай заняла ў вас некалькі дзесяцігоддзяў, і гэта вельмі грунтоўная кніга. Я раю, тым ліку праз сайт «Свабоды» можна знайсці гэту кнігу. Наш эфірны час ужо трошкі завяршаецца. Я хацела вас запытацца, пра што, на вашу думку, варта гаварыць, згадваць, што варта аналізаваць 3 ліпеня? О, я лічу, што як і 9 траўня, так і 3 ліпеня мы павінны успамінаць пра свае страты, людскія і культурныя. Гэта дні смутку, дні памяці па ахвярах. У маёй сям'і загінуў дзед, бацька бацькі. І вот мой бацька мне расказваў, што калі быў малы, то 9 траўня ён, яго брат, яго сястра і іх мама заўсёды плакалі, успамінаючы бацьку і мужа, а не весяліліся з прычыны перамогі і, конечно, не ганарыліся ёй. І памяць пра вайну нельга рабіць культам. Трэба ведаць у такія дні, што не можа быць такой монадаты 9 траўня, 3 ліпеня. І нельга ўшаноўваць толькі іх. Бо ў гісторыі Беларусі былі і іншыя даты гістарычныя, і памятаць трэба ўсё: даты страшныя, даты. І слаўныя. І, ведаеце, памяць не можа быць выбарачнай, бо тады яна абслугоўвае чыесьці ідэалагічныя інтарэсы. Таму памяць пра вайну, я б сказаў так, памяць толькі пра вайну выгадная Маскве і вот гэтым гістарычным сурагатам, якія яна транслюе. Гэты гістарычны сурагат пра вайну, пра як монадату і пра монапамяць, яго мэта — выцесніць сапраўдны беларускі гістарычны наратыў, перашкодзіць беларусам глядзець на сваю гісторыю сваімі уласнымі вачыма. А мы павінны глядзець на гісторыю якраз сваімі уласнымі вачыма. Дзякуй вялікі, дзякуй вялікі. Гэта быў гісторык, пісьменнік, аўтар кнігі «Невядомы Менск. Гісторыя знікнення» Сяргей Абламейка. На гэтым я, Ганна Соуць, развітваюся з вамі. З панядзелка па чацвер увечары глядзіце выпускі навінаў на нашым канале. У «Піку свабоды» толькі правераная інфармацыя і вартыя даверу каментары. Пабачымся.